Бизге ким юретирге керекди бу адетлени? Биз бу адетлени неужели башхаладан алыргъа керекбиз? Биз динибизни окъусакъ, динибизден юреннгенибиз болса, небиз да бар, джамагъат. Айтхан эдик да, Салман аль-Фарисиге соргъанында мушрик. Сора сизге файгъамбарыгъыз нени да юретип кетгенди дегенде, Салман аль-Фарисини джууабы не болгъан эди? Хоу, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге юретмеген джукъ къалмагъанды. Даже эшикге чыкъсакъ да, то есть эшикге чыкъсакъ дегенни магъанасы не затды? Кесибиз кереклигибизге къарагъан сагъатда къалай этерге кереклисине дери юретип кетгенди деген. Бир затны да къоймай юретгенди бизни файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Айтханын этсек, биз насыплы боллукъбуз, джамагъат. Айтханын этмесек, биз учузлукъгъа тюшерикбиз. Аны бла болуп турады халыбыз былай къарыусуз. То есть киши динин тутаргъа излемегенден, киши файгъамбарны айтханын этерге излемегенден болуп турады да. Аллах кеси насып берсин, джамагъат.